Bwana Nsariko, thank you again. Na ndi tigante benga cancer ebiorokereri biaye no nyetu turabe manyambiro kurigiriga no nyana gwate benga ya ga mangana atari lakini yanene muno in the early stages ibinde bire painless. That's why konyora banta bange ba gusiriri. Na ndi bono tutebe ase abasubati yanene muno osaba kaka. Ibinde bige bire almost similar. Oh, yes. Boni gende kitangani okanyora ekegomi kelirende oyo ndata ekegomi ekeiga ekeruke bwate ekegomi nkere no nyana over time ge kogro ose onya kare ngaka sinini ga over time kwegunga egende kiame entre muna gitarenge another one ringo okanyora enipo nipo timetinga kimukuruge Emboro. Engongero. Epipo kuse nipo. Enipo Akangongero. igo kangongero kalindro okanyora kagocha kalinga kagochibi kero kalinga kire gochime kero komataigo gochafu mbole bokorwa oselinde kwanyora li sangu ka kwa sorobere li achenjiri. Those are the most basic signs. Now onyene kero gokunaiga it becomes very painful over time bona abone kero yara chiri boni bintebiga no nyana kero giriga. Those are not but just the basics gekarabono muna bone gatotebe banonsari oigungige ntonkerega ogekunaiga fototebe for a week or mambio nyolenga kiamente you suspect minyoka chekyo kero gwikirinya gitari you get screened bagotenga yayigende kena bokirabe barusia kanyama batuma machiwe ira na wate bunga yaya taliero yaya nero twanyora the best way forward. Otherwise those are gagretenga ibuna bie bintu yani tigante benga signs chia breast cancer chirecho echire direct njinge chichinde utatebe muna prostate ngalazi chiko kokole rupiese sijini oro bere rule ntubwate kento tukuruka nonyane karugutine ne karole gose nkwe rigiri yole kwarra akaroro bere rwa chenjirin size and shape nonyane na bogu questioning ya yigenti kena kiga number 1. Number 2 rwa chenjiri yekieni orondo muamete orondo rabete igomuchando nororo apart from the birthmarks and everything ikende kelinga bono totebe angongera muna mwateba karukurigiriria karole they are supposed to be unilateral equal kwanyora ngongeri iga ya mwamire gose yiranire ime that is a problem.